أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. قال الله سبحانه وتعالى في سورة يوسف من الآية 76. قالوا إن يسرق. Allah subhanahu wa ta'ala bangandi Annabillahi Yusufu axinu, i ti haqqati be i ga da xencendi hon bagandi axi ɲokkendi. I ti kelemene ga na hay, إن يسرق، إن شرطية, kelemene ga na hay. فقد سرق أخ له من قبل. Axi yogo haya da ku kanen nan xaso, gena ke isharatu hay katta koy, Yusuf alayhi salam, men taxa ke xisan be ga dangi في صغره, bayi nga da ɲa ke halay, i kunda ken dambi katta i ti haye. Na. فأسرها يوسف في نفسه. Na, Annabillahi Yusufu a da ke gunda i yonkindi. Digame ke a da tu, nanti i dan ke xetunde na katti ke yi. Xa i kunta tu nanti Yusufu ne. Ken bire annabi ɲimme ke da ke gunda i dudi. ولم يبدها لهم. A ma bangandi i dangani. قال أنتم شر مكانا. A ti yaxinu ku dangani, a ga kun ŋa dingira bureyde, xa di ri ti ne ɲa masdar ŋa. A ma ti أنتم بشر مكان، لا، أنتم شر مكانا. A ga ku ɲa ni palasi bure, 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 bure. Lanna masdar na ke ɲa wutu. Xa ku ɲa ni dingira bure ŋa a xa xundi xa xinda. Xa ga da ke digame be koni. Yobo. Xa ga na palasi bure ŋa de. Xa ku ɲa palasi bure ŋa a xa xun noxondi xa xinda na wutu gelli isharatu ŋa kata a xa na kebe. Na Allah wara ke palasi be xa ga yi. Gelle ga na ri do hi ke be mo ga noxondi. Lenki ken kota ŋa xa xoni haye haye mbera ŋa tunka ɲugo njondi. Wari fombe ga sanke ya mundi ya ŋara xa ya maxa. Xa ga da xa laxa du xannun kini nanti haya no heta ga yi. Na. والله أعلم بما تصفون. Allah ni tuwana ŋa ti ho ke be xa ga maxan kutuno. Xa hi ke maxan kuto be kuno. Kono kundu. Ken tuwaxu, ken na Allah maxa. Na. قالوا يا أيها العزيز. I ti ya tunka ɲigo. إن له أبا شيخا كبيرا. An na tu kelemene habe wa maxa xirise ɲa ni, xirisaxu ke xa noxondi ya xoro. شيخا, ken bani wase xirise. Xa xirisu xoro ɲamante wa maxa, a haba xoni. فخذ أحدنا مكانه. Ken bire wa mundina ŋa an no du bana mbere ga lemine ke palasi ŋa. إنا نراك من المحسنين. O ku, o wa ŋalla gelli hisironta ɲaŋana ɲi. O ya xen na ŋa an ciren ni an ŋo hisire ɲana. Ken bire o ga wa yere ne mundina ŋa. An na lemine ke kine o dana daga gangara ken be botondi an na sere tana wuta palasi ŋa. قال معاذ الله. Annabillahi Yusuf a ti tangaye mure Allah i koyi. Sobe serengo Allah ɲagana nan kisai. Na sere toro sere palasi ŋa ken ma daga koyi. Sere ya ni أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده. O na sere raga, ganta sere be o ga do yokke ɲano kamara mati, ganta sere be ga do yokken pay. O da ɲa maxa, o da muro da ŋara maxa. Lanna ma hay. Ken bire, معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده. Ken ɲa ni Allah sariyan cu wurunu kundo ɲa, sariyan ta wurunu sere kamma de. Sere ke be ga haya ya kitten nan kutini, ke be ga xaja finda yan katini, nanti n paba ni, n gida ni, n xaranmoxo ni, xa da a ri n ke yi awre la, ken ni duna don xalle ɲa de. فأما حكم الشرعي, sariya ɲa ga dan katu, a ya ga dan jogi, a ya ga dan kitten kutu, an ga da sere yogo a so, an ga da dere men coppi, sariya n ga ti tambu ɲan tugi, an xa xallen nan kuti. Ay, ken ta ɲaana sere tana ya ŋure de. Na ken ɲa sere tana yi a wure, ken ni toɲaŋunde ɲa de. Annabillahi Yusufu a ti Allah sariya ŋa wuru sere be kamma. Nan daga sariya ke wurundi sere tana kamma na ken toxo. إنا إذا لظالمون. O ku yo ga na ken ɲa ken bire so ɲa toɲaŋundano yi. O Allah ɲa ga na no tanga ken ŋa. فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا. Biran be i ga jigiran kuti, axi ke di nanti n taxa bunu yamenu kitta, wajibi mude ke ga ŋara botonde haxa tuxiya. Wori ku ɲimenu an da ken kiten kiti nanti ku ardu Kanana i sariyan ni ken ɲa. Sere be ga na himbe ɲa ɲimme an toxadi. I jigiran kuti an ta kitene. I duru soro 10 xadi, i daga gunda. خلصوا, i daga xalasi, i bane bugu jama ke di do sere su birisante he. I ga munda daga gunda na me ŋari. Na. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله. I xirisenti dangani, ke ti xa ma tu. Nanti xa abada lahidu xote ɲa wuta xa yi nan giri Alla yo ga gilla yi, o do lemine ke ga gilla yi, a do takkindiya. Nanti o da na ri. O ga na yirini na toxo ken cu hibe di, a na ɲo su toxiya ken pi do mari. O da ke lahidu ɲa wuta yi de. ومن قبل ما فرطتم في يوسف. Wari an ga na ɲi dingira be yi, hara Alla ga nta katti da, an tonŋu ke ko de. Wari axi ke gelli Yusufun pindara tonŋun koni da de. A da tonŋun koni da de, i da kaɲa. Ken ɲa n cigi yere, a yille yindu konkoy ke walli dangani sehedi. A ti o xone ke kundo o da ga gillo habe o da da lahidun citiya. O da na ri ma walla ga mari so o da su an toxi hindi. Ke me ɲani kundu Yusufu hindi xadi wa min qablu ku kane. Hobe xa ga farati, xa ga kempirandangi. Yusufu xibaren di bari mando ho abagada xanu buru dinoyi. Xa ya da hindi nan dangi kempenga. I da xa kaba ken xay xami sehe mugu. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي. Aywa, a ti ke ke, yo di ha bagada lahidu be wuti, i ke nta gilli ken kamma de. I ke nta ɲiɲen patalle ma kono. فلن أبرح الأرض. Ɲiɲe ke ri Masr. N ke nta gilli yere de. Nta ɲiɲe ke hatalle ma kono. Malla min pa bagana dungenda. Gelli xa kun ŋana daga. N pa ba yimme gana dungenda nanti sasa i da lahidu nguru jannalli. Lemine xoxonen ga nta kitena ga toxo hibe di da famu. Illi. Ken ɲa ga na ɲi ga hin ken ti digan xannen girindinde. أو يحكم الله لي. Malla na kitinda na hera kitalla gin xoxone ke kita dandaga. وهو خير الحاكمين. Wara Allah subhanahu wa ta'ala, a ya ni kita nan tun ka sirenga hincu su gemundinden na ya maxa. Na. ارجعوا إلى أبيكم. Xoxono nti, xirisen dangani, i ti ke lahidu an bane ma wutu. O su a do haba ma ke wutu. Ken bire an ga toxo yere ko, o su toxo yere a koyi, parce que o su takki haben dangani ke yi. A ga toxi su hibe do o su toxa diya. Ken bire a ga toxi do muden xibarenga. An bane hi heti kenga do su hay toxo kenya di a ti la. Xa da baga xa yimmen di i ke be gani xirise lahidu ken ya kamma. A ga kun nan daga ارجعوا إلى أبيكم. Xa na sage kata xa habay. فقولوا يا أبانا. A ga na ti o haba. إن ابنك سرق. An lemme a hayi de. وما شهدنا إلا بما علمنا. O ma sede ganta ti hobe o ga da tu, o tu ya علمنا ken ɲa n ci ga da ɲa fi'il madi. Ganta o yimme ga da tu, wayri da yo ken bagandiya a xen a boton noxonga o ya xenye. Hada man suga siki. Ken ɲa do ma sede. وما كنا للغيب حافظين. O da tangande lahidu ɲa wutanda nan to wa tangana. Xoranta hi hugunte tangana de, o kuma ɲa hi hugunte gonda tanganda na i koy. Xarga gana kundun koni xa haba dangani. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها. An na deben tirindi, o ga ɲi debe be di xa na to haba da gella ŋa ma soxoyi. O ga giri noxu be xibari ŋa ɲa no Masr. An na serende ŋa daga tirindindi. Walla ken ga he والعير التي, sette ke be أقبلنا فيها, o ga jonko ya do di Kananan ko benu ga daga dome fi ɲaŋi yaxenga, o di ri dome a ɲaŋi yaxenga ga ɲa ke be i ku xeti. Ken bire an na kun tirindi ga na xibari be ko nan da na saxay. وإنا لصادقون. Amari yere i ri ti wawule halinga. Donu ŋa i de sharti ɲa ri ti. وإن كنا. Hari. Ken ne yi hiti tonŋuntoy. Xa yere i de wawule hali li ti وحالنا. O ku wali halan o dan ke xibari be ga ko nan do faba. لصادقون. Tonŋunto ɲa no i de. Kuma gare se ko nan da. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. Nabillahi Yaquba, a ti ayi de, a ga da hinko moxo su di kundun pe. سولت لكم أنفسكم أمرا. A ga yonkinda hiyan baxa da. A yonkinda hiyan baxa ya ga ŋure xadi tani xada da bari. فصبر جميل. Sabari moxo haram pare na muɲi ti Alla, Alla ga da ra kutu suwara komen kamma. Kenge man yonkin lugunga, ge man yonkin sununta hinga. An na dunge بقضاء الله وقدره. Alla ra kutonda kite nanti fincuru kenya kamma. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Komen na maxi haqilen bogu Alla ne mandi koyi, tanga kasara ndo bonen noxondi. Annabillahi Yaquba terinka de. A ta me wadi Alla. A ra wari ni ti suyi, Yusufu be hila ga daga. Xoxone xati kella ge ke moxo di. Xa gida xoren xati nterni wayri lahidu ŋutuntenni. I soro sikki ɲa jamu ŋa. مفرد ومثنى وجمع. Jamu nda wutu salasa. A ra wa ɲaana Alla na ri ti suyi di suna me wari. إنه هو العليم الحكيم. A ken Alla subhanahu wa ta'ala ni tuwana ŋa, hin tuwana na ya i tuwana xore, a yi kitun cu gemundindana ŋa. وتول عنهم. Yaquba di halle koyi lemmu ko ya bisi, a di salle maxun toxono. وقال يا أسفى على يوسف. A ti n cunon ca Yusufu kamma ke hi kurumba, a di sunoyin talla ɲankandi Yusufu hi xasen kamma. وابيضت عيناه من الحزن. A ti ken da ɲi Annabillahi Yaquba yaxo ku xura, sunon dangani an taxa ho walla. وهو كظيم. Ken da ɲi a butten pakka ti sunon ŋa. قالوا تالله. I ti o ku na ti Alla. تفتأ تذكر يوسف. An ta gilli an ga Yusufu simbana. حتى تكون حرضا. Manga ɲa lingana, ingana yi, manga ɲingi halakiye ŋa, an na du soxola ti hammintaxun do kumpa ŋa, ma ken ga nda n kiɲa halakiye yi. أو تكون من الهالكين. Man na ɲa halakana ŋa dubana ke, an na ɲa harada ingana yi. Suno ke hammin nan tintonday, walla an na halaki dubane, do sunon batte. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. A ti n cuno ke, a di n cuno xote basi, ken ni suno xote. Ay ndanginta kalimatu huzun. Suno ŋa na dalla ŋa ga ɲa nda kumparanta hinŋa. An da ga nta xa hatene me. A ti n cuno xote ke di n suna. Na koyi na Allah de, ma koyi tage hoyo. Ho be tage tenga Allah. وأعلم من الله ما لا تعلمون. Adamarenme ɲa n tunba ka me, Allah nta tunba ka koyi. Nke wa ho tunu Allah noxun ŋa nan giri Allah yi, ما لا تعلمون, ke be xa kun ga nta tunu. Ŋa ho tu Allah n pinde, xa kun ta ken tu de. Ken bire i ti sere be ga Allah tu nan xota ŋa. A ra wa n pirini hinu ku sikki di de. Sere su ga da Allah tu nan xota ŋa ti nibo be yi. A ra wa Allah batta nan xota ŋa ti ken ŋa. A ra wa kanna Allah yi nan xota ŋa ti ken ŋa. A ra wa sabarini hin cure nan xoto di nan xota ŋa. Ti ken pexe ŋa xoni. Allah n tuwaxun xoni. Ken ɲa ndu ko sahabanun ga da Allah tu, i goni kuhinu sikki, jikkunu sikki kita. Allah subhanahu wa ta'ala yani i komo mbaxan kutunu ti ken ɲa i dabe nanti, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ken peti xaranŋe ŋa de. Sere be ga da Allah tu haqiqa. Naam. A ti Allah subhanahu wa ta'ala, وأعلم من الله ما لا تعلمون. Yabo, i ke Yaquba ga ho, i ŋa ho tunu fil mudari. Ŋa ho tunu Allah n pinde, xa nta ken tunu de. Yo, wa ŋa tarixi gumo ndo xisa gumo ɲene, nanti wayri Israilu kalle malakiya de mu dangini ti annabillahi Yaquba da tirindi. Est-ce que an di lemme ɲonki lagaba? A ti ayi ma raga. Yo, ken ni xisa ɲe غير صحيح. Lanna Israil, kebe ga yonki ŋutu. A ga da kebe ko a ti i nta dagana i mari birante kuɲe abada. Nan li sere birante na lan kuɲe la. An do Azrayilu ken ga ra me ŋari ta kalle ɲa. Ndo Azrayilu ma me wari na ɲille ken lagameni. Ay, bira yonki Allah ma ken ɲa yonki gada. Yo ken xisani xafuɲa. A ga hobe koyini yere, a na Allah n toxu ɲa koyini lemu ku ŋa Allah tu nan xota xay. Wari ken ɲa nda dema gelli himpana, فصبر جميل، فصبر جميل. Allah n toxu ɲa nda wara ken ŋa. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه. A ti lemu ndangani lemu. Harisa i do hubenu gari kun xa ga ɲeme. A ti xa daga فتحسسوا. A ga n jagandi تحسس وتجسس. I su na ra maxa hadisen ŋa. تحسس بالحاء مهمل وتجسس بجيم معجم. A ga na ɲa تحسس, ken ni a ɲimme na ŋanketindi, na seren xibaren ŋanketi, a ɲimme na ngiri do, n cigi do seren ŋa, an ga hinun kurosini, an ga finun tirindini, manna xibare kita gundaranta hinu. تجسس, jasusaxu, ken ni an na sere tana waray. An na sere ɲogo wara service ŋa, a ga seren xibaren kurosini, a ga hinun tirindi da halle. A ɲimme ga na an ga say, ken ni تحسس. An ga na sere ɲa wara da batte ya kurosinden ŋa, ken ni تجسس. Silamaxun da ke tuwaxu nan golli ta islaminun kamma. I tini ke dangane ilmu siyasa. Nan golli ta islaminun kamma wa haramini. Xa nan golli ta islaminun da, yabo, sere nan kita islaminu kudi, a ga telle kahirunu sekirindi gundaranta hinun kita na la kiɲandoy. هذا جائز. Fa amma sere be ga islaminun sekirendi gundaranta hinu ɲa wutu nan daga kini kafirnun ŋa. Na ken xilli munafiq. Sere an ga na ken laga nan karniya. A ti xa daga harisa Yusufu, a di yaxinu ku, xonen do gide, wari su ɲa manke honuy. A ga na jagandi xibaren di harisa. ولا تيأسوا من روح الله. A ga na maxa jigiran kuti, Allah nemandi de, wari. إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Konta jigiran kutini Allah nemandi, ganta siran kahirnu, kahirin bane ani jiken kuto Allah nemandi. A daga, xa n jagandi xa Yusufu a xibaren matuy. Yala kara wa birene. Buniyaminu, lemine kebe xa ga ta hayi. A xa xibaren ŋa gundo di, mani problème nda ke mude kiɲa, a ken boto ŋa xa ga ma seday. Xa daga harisa xa na hingan keti. Xa gida ke xa wa ken noxunto, ken ma dungeriniya. Ija Yusufu di axi. Xa daga xa na an keti ɲaŋa di moxo siri. Sere maxi jiken kuta Allah nemandi de. Kahirin bane an jigidun kutini. Ay ma da Allah ni yamaxan kutu do dayma. Bonen ŋa ni kitata hini jigidun kutu bakka Allah nemanga. I na ti n taxa bakka kedi, n taxa kisini, n ken taxa ɲana, n taxa xeeri kita. Kafira ku ɲani ken ŋa mene. Hari salla nan ga ɲaana, an ke ŋa, honnen ŋa nan ken kita ta i na di, jangira xa xe ɲaani di a ke a kanna. La, mu'minaxu nta no. Mu'minaxu ɲa nta no, mu'minaxu nta no koyi. Sine timma xasu 12 amma, watte man kita. Problème man kita. Fonne ga nan ken kita sunan xaru xanne mu. Mu'minaxu nta no. Kafirin jikku ɲaani ken ŋa. Kafirin ni jikken kutu Alla ne mandi Alla wunanti nta xa xeerin kitana. Ken ɲa halle Alla komo siren nta ken ɲaana. Naam. فلما دخلوا عليه. Bira be ke ta sikkandi Yusufu a xinun ŋa, i si sikkandini ke من أرض كنعان إلى مصر. I ga ro tunka ɲigon kamma. قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر. I ti tunka ɲigo, torando do koren kita de, ken ŋa ni dullen ŋa. وجئنا ببضاعة مزجاة. O ri ti xalisunu, i wari an marsandisini, an xalisunu benu ga maxa. Yokki gumen xa marsandisin na yokki ke ya. I to do marsandisiri, مزجاة. I ɲontonto ɲaani de, xalisi perdinto, wari ken bire, xa do hatu an daga na hata kanto, xa do kuɲantelle, hubenu ga na kita xa maxa, xa na daga, xa ni kini, i na illen kina xay. I to do yokku benu gari. Na hantiya. Xo do kuɲalli de, seren ni ɲontono, haranga ni kini sere be ani ɲontono bakka du yanti mulla. فأوف لنا الكيل وتصدق علينا. O wa mundina ŋa, an na xencenden timmando dangani, xo an ga xencene xalisi siri tim gumun dangani moxo be, وتصدق علينا. Haro yokku ku beno di gari i su ga ɲi xalisi sirun ŋa. Hari i su ga ɲi yokki sirey. I jonkon ta xawa no ɲogomo ku tamme tigandi. Xanni wuto dangani an na sadaxinde ɲaŋoyi. إن الله يجزي المتصدقين. Ti Alla, a na sadaxindanan tugana de. Ke kundu Yusufu alayhi salam. Kore ke dan ke hinnantaxu. An do ku benu wa ga ni saxe fabe. Xa ga bone be di. An di naxa. Yo. An na ken caxundi ti a bone be gando seren naxa, an na ken caxundi tora be ga ra i sasa xasuna ken ɲimbe gari. Moxo be gando seren naxa. Ken ni moxo dallante ɲa, habare maxu benu ga no, gemmallen balaxu be ga no, xonnaxu be ga no. Bone ke be hagari sasa, yimbe be ga kumi sasa. Xa ra ken caxundi de, xa na sasa yimbe ke kari. Annabillahi Yusuf, ke be ga do a xinun naxa, a kilen bugu do ken ŋa ko. I ga di dan ke situation be ko. Toranŋo yo do kore dullenŋo i fonto maxa. O ri ku benu ga moxo hari ganta ɲa nan na ille kinoy. An nan sadaxindoy. Wara Alla wa sadaxindanan tugana. Na. هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. A ti yala xa wa hontu ba, علمتم, xa tuyi ba. هل علمتم, a da ɲa filu madi, est-ce que xa da tu? ما فعلتم بيوسف, xa ga da ke be ɲa ti Yusufu yi. A da xi wori an ga da ho ɲa sere, yanda ɲa ŋa saxan bana ŋa de. إذ, bire ŋa, xa wa mullana a xinu ku haqilen pay harisa, i ma xi warti. Wori si hallen maxundi في تخاطب، في حسن التخاطب. Si hallen ciraxundi, maxa digamen ko na taxa an kapalle make, a ga lato na di buru, haradi i gare ke tonŋu ŋa ɲa maxa. Maxa waray buru. Awa mulla i na a xinu ku kilen ɲankandi hi ke di, i ma xi jogi. A ga da ho be ɲa Yusufu di yaxi ŋa, est-ce que a ga da tu? Xa tewuye kamma he, wori ken paxati xa ku tuwambalinu ɲa naxe, xa nta tu. إذ أنتم جاهلون. Bire, ken bire xa na semuntaxu ɲa di de. Wori xa hagadi yaxada ke Allan pi be ko sasa ga wuri nenun kamma. Yaxada Allan pi ɲa ri ti. Sadaxindo, إن الله يجزي المتصدقين. A xa hay place be sasa xa siru ɲa ni. Allan pi ŋa xa sondomen da, a wa xa kilen kamma, a wa xa mar, xa dinandi. Xa xa ga ken golle ɲaana kota be, أنتم جاهلون. Mais est-ce que xa tuwaxu ŋa di? Naam. قالوا وإنك لأنت يوسف. I ti ken bire ŋa ke xise ke, lanna ken da tagumancu ɲogonu ŋari ken kani. Ka tarixi gumon ta da Isa ye, wara Alla da a ken ɲa sembirante. Yusufu gida xore. A da Isa ye i daga axi ke Bunyaminu récupérer ti sembe ŋa. Wori sembe ŋa di. A ga na butu na mame sere da nta da. Ma Nabillahi Yaquba soxoden ŋa na katay de. Ken ɲa halle na ɲa soxoden ke ma katay. Sere da nta sigindini. A ga da Isa ye ya ken moxon dambe ga ɲa, Nabillahi Yusufu da tu. A giri na limullin katay jama ke da haten kara kamma. A da xoxono ku kutun tirindi, a ti kon kati, a yi ti yo kuma katanga de, a ti yogo wa jamandi, o soxode ɲogo wa jamandi. Ken moxo a ken ken di Isa ye man cuɲa, a sikkante li sigi tunka ɲigo ke medi ko bane ni. A ga ri halanu benu wallay, xa mexi faru ɲanay, tunka ɲigu ɲoku ɲanay, a ra nta tunu. Ti ken bire ŋa a ga da ke sehe koni, Annabillahi Yusuf ga da ke sehe koni, xirise ke giri nan daga na tunka ɲigun kune ke baga yin kolla. A ti, أئنك لأنت, ken ɲa n cugara ku damiru tokki do me. أئنك لأنت يوسف. Xo an ga tini, est-ce que an ke ɲimme duwa hiti? Yala an ke ɲa ni Yusufu yi, an ɲimme duwa hiti Yusufu yi ba? Na. قال أنا يوسف. A ti yobo ɲa ni Yusuf. وهذا أخي. Ke kundu ni n saxan bana ɲa. قد من الله علينا. A da jamu liti, Alla honnan cira go su kamma n ke da xa ku do sarano. Na wutu xibaren ga joppe kota be. Na liya waro hay ke taxu dingira be siri su makara. O ha, o sarano kuwa birene. Xa kumbe haqqen ga da golle ɲa xa birene. A ga ɲaŋi ke be yi wa birene. An ga to Alla honnan cira go da de. إنه من يتق ويصبر. A xibare ŋa ta sere be xoni go du tangana. Sere su go du tangana Alla ko sunda haramun ta hinun da kabanta hinun ŋa. ويصبر, a wa sabarini, an muɲiniya de, Alla ga da hoho waran kamma an muɲiniya. An na ɲa sabarana wure. فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Alla xoni subhana, a nta hisiri ɲaŋa nan tugaden bonondini koyi, a nta yebe bere na ximan bagayi, surtout na tugade ke bonondaŋa. Sere su ga muɲa Alla ra kutunu kure, Alla kitu ŋure. A ga ra moxo ndambe su teŋendaŋa, Alla xi maxantaxun pe de. Alla kome ɲaanaŋa, nan ŋi sayene, a xeeri yogorindi ken bone a batteŋa de. Gella ŋa na muɲi. Na. قالوا تالله. A xinun cukka humante. I to kuna tallay de, Alla kune na ke moxo di. Billahi, wallahi, tallahi. An kuna na ti Alla i kunduwa de. I to kuna ti Alla i. لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. I ti Yusufu, Alla da an cugando kamma. Yo, sulgumo i ti ke, i dan ke kune, haga da ke landi katta, ma kuyi ke yi. Gella ga ra kuyi ke be ko haben karaŋa i ga giri nan daga i ga ra ke be famadi. I to da to, لقد آثرك الله علينا. Alla da an cugando kamma. O da ken tuwa de. وإن كنا, o kuwa ɲa لخاطئين. O ya ɲa junubu ɲaŋano ŋa, parce que o ɲa mulla na Alla ra kuton girindi. Na heran kutanke ŋa nan toro xafu, na ɲonkin bonondi, o ga da ke be ra mundi. Xa Alla da an cugando kamma de. O ku xoni ɲa junubu ɲaŋano yi. قال لا تثريب عليكم اليوم. A ti jugunden taxa yo, tasriba na seren jugundi na jalagilla, a ti jalagin taxa kamma de. يغفر الله لكم. Allahu akbar. A ti Alla wa yampana xa maxa, wari Alla yampayen jongini ke Yusufu yampayen ɲi. Wari kome ga tubi bakka junubu sudi a gando Alla bane na Alla dan tubu laga. Wandi haqqe ke be ga hin noxondi, ken jonginten na a kama ɲayi. Ken ni ke Yusufu yi hi ke di. A ga tubi bane Alla da xa tubu laga. I ke Yusufu haqqe yi wa walla. Ken bire Alla na xa tubu laga na Alla wa yampana xa maxa ti لا تثريب عليكم. A ha yillene a xino ku yillene nanti jalagin taxa yi de, Alla ra kuto ɲani de. Hari xa kunga maxa ke ɲaŋe ke yi ke tora be ga da ŋari na ŋalla koy. Wara Alla an da ra kuti da. Ken bire ken jalaginta, Alla ra hobe ga wuro Alla ra kuto ɲa kamma, kome jalaginta di. A ga do junubun pinya, Alla wa yampana xa maxa ta xa tubu ŋa i ke Yusufu. وهو أرحم الراحمين. A yampinna ta hinna nan ci kamanen xoni. Subhanahu wa ta'ala. اذهبوا بقميصي هذا. Ken bire a di na me masalandi na sarana ke ale halan tirindi na kore moxon kona da i ga bire moxo be di, i ga deguye be di, na wutu gelli do xibare ngari haben ŋa. Suno do hammi do kumpa be ga da kita. Ma ga degere be ken pakati. A ti xadi in ke doro ken daga. Na. فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا. A na wara n paba yaxun ŋa, a warini yaxarante hinkunta yo, suno ɲanda yaxun laga. A ga ni doro ke wara yaxun ŋa ta, a warini a ya ŋaru ŋarini. وأتوني بأهلكم أجمعين. A ga na ri ŋa ti xa korencu ko humanten ŋa wori xadi wori i ke ga palasi be ke ta. I ke dan ta xa gilli de. A ga yallini de, a ga na daga, a ga na daga o haba do korencu suto, a ga na ri, a ga na jalli anoyi. ولما فصلت العير. Biranbe setten ga bogu. قال أبوهم. I ga bogu Misra noxondi na yimme haga Kana'ana, Annabillahi Yaquba da du toxo ardu Kana'ana. إني لأجد ريح يوسف. A ti ŋa Yusufu timen kitta de, a ti Yusufu xasa ɲa haga xeni ŋa de. لولا أن تفندون. A ga ga nta xin xawu yaxundini. Tafannuduni na sere ɲa haqirantan ŋa ŋa. A ti a ga ga nta xi ragana xawuye ɲa yi nanti haqiren taxa normali ɲa yi. Yusufu mpindi. Ken ɲa halle hanken paxara xasa kebe wariya sasa. Annabillahi Yusufu time ɲa ni de. قالوا تالله. I to kuna ti Alla. إنك لفي ضلالك القديم. An ke nan sankuntaxu xase ke ya di. Yusufun xanuyen dan trompa an taxa normali ŋa Yusufu hindi. Ken ɲa halle Yusufu hiɲa da mungu hoyi. An ke na ken xatime kita sasa kan moxo. Xa solma sankuntaxu be an ga sanka Yusufun xanuyen di. An pinna ken ɲa noxondi. Na. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. Biranbe nimisi wasana ngara, Arabunu adatu ɲa ni ke ŋa. Xa ga na daga kure, xa ga daga wayasi, xa ga na yirini sere baane, hila warini na li xibaren ko. O daga wo sire kiɲe, wo sire sage, kuren kutte, walla wayasanun kutte nan xawari nellenŋa, walla wucce halle. Sere hana ŋorini ken ga rini xibaren cu kiɲandi. Ya, i ti ken cire kundu, a ti sunon doroke i ya dalli na kino habay. Wajibi xa na ke doroke xa kinne i da na daga, nan daga ɲaxali lo habaye sonŋa. A nimisi wa sanda nan gari a da doroke ŋara habe ke yaxo ŋa فارتد بصيرا. A sage ŋalla na a yaxo li. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. A ti kore ndangani ma kona xada. Nanti n ke wa ho tunu Alla. N ke wa ho tunu gelli Alla hindi. Axa kunta ken tunu de. Wori ŋa tu nanti Alla ga da ho ɲa kome ŋa dan jarabiya. An ga na muɲi nan sabari su. Tora ke lagaru ni nimisi wasa way. Suno lagaru ni nimisi wase. Suno ke lagaru ni ɲaxali, a do nimisi wase. Tora ke lagaru ni xeeriye. Bone su halle an ga da muri فإن مع العسر يسرا. Bone su halle an ga muɲa noxondi ti Alla. Ken palle ni xeeri ɲa ko. I ke wa ken tu Alla hindi de. قالوا يا أبانا. I ti o haba. استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. I ti Alla xafari gesimundi o da o junubunun ŋa. O ku ɲa junubu ɲaŋanun ŋa de. O ga da golle be ɲa hin noxondi a su ni junubu duro. O da garon koni. O da xa xumbonondi. O da sara xumbonondi. O do Alla na xambonondi. Xa an Alla ɲago dangani. O ɲa junubu ɲaŋanun ŋa de. قال سوف أستغفر لكم ربي. A ti wajibi, ŋa Alla ɲagana xa dangani xafare ŋa kenni. إنه هو الغفور الرحيم. Ke ɲa ni ti sin سوف بتاء, an ga na daga alamatul fi'li, Bu Malik ya ga na alamatul fi'lun kinna ŋa, sin wa سوف وتاء تأنيث. Ku ga kalima ŋa bane tanni fi'lu ɲa ni. A ti سوف, wajibi, a na dugundinde ɲa tirindini, ho be ga nta jewono. Yo, i ti ken ni Annabillahi Yaquba, a kilen na di wuro lagare, wuro lagare kota su haqqati ke be ga ɲaana kamanen go yanqana, na li duna kanpate ke yi, a ga tirindindini hajun na koyi, an na bere yi nan paju ke siro. A ti wajibi i warini Alla ɲaga xara xafariye. Wari Alla xafaren da na ɲani tunka hinnana. Naam. فلما دخلوا على يوسف. Biran be ga da koren cutu ardu Kanana na li Misra i ga ro Annabillahi Yusuf kamma. آوى إليه أبويه. A da sarano ku hilli kahudu yi ken ni Annabillahi Yusuf xa da kuren ŋutu, na da jaman ŋutu ni gemundi kanpalle ŋa, gemundi a deben cella. I di ga gemu noxo be na ɲanqa do sarano ku filli nan paname me di, na me xanta saraxu do lemmaxu xantande. A da sarano ku hilli kahudu yi. Naam. وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Ken bire i su kuɲinden palle kanpalle ŋa nan duguta, a ti sarano nda do koren kutte. Xa ro Misra. Alla duŋeyen kamma, xa dunte ŋunto ɲaana de, mukkuno feta xay. ورفع أبويه على العرش. Ken bire a ga ri i palasi ŋa wari ruwanu ɲaani, tunka ɲugu mare ɲaani ken bire. Ruwan palasi, xar hari xa dandari dome. A ga kunci kiya palasi wano xa ga na kiɲeno keta xa sikki a ken na daga magan kiɲi taxuran ŋa. A ga na kiɲi taxura ke yi, wajibi a ga sunjimiya. A ga na jima dangani, a ken bire, ken, a na ɲamarun kina xa, xa na giri nan ciga, ken na taxu. I ga ri ya palasi ŋa tunka ɲugun palasi ke, wajibi ɲaani na ken ɲamaru dabari. A ti, a ri, a ra wuruginde ɲa tunka ɲugun same ke kamma, sarano ku hilli. Alla ken da ɲa sarano pilli ay. Yo, an na sara wurugindi, saxe ɲimme yani ba, saxe ntana ɲaani ba. Alla ken da ɲa sarano pilli ay de. Naam, خروا له, i xenu Annabillahi Yusuf dangani sujuda noy. Ay su daga sujuda da ken cuyini ye heti, nanti nan daga antenga lo ɲiɲenga. An jimme, jimme di sudi duma ga yanqada. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. A ti ya in paba, ke hay n ku in pasarenga de, ku kane. Alla di n ku i ke ɲa tonŋu yi, ta dangi xibare ke su yi. A ma ti kuyi ke be problème nga giri da yi, xibari nga ɲa da batte la. A ti nga demu kuyi be kono. A tafsiri ɲa hayi de, i ga ti da sanu 11 wari. Na kiye ŋari, na xaso ŋari, sanu ku 11 ni axinu ku 11. Xaso, ken ni muzakkaru ɲa yi, ken ni fabe. Kiye, ken ni muannasu ɲa yi, ken ni saxe. Alla di n kuyi ke ɲa tonŋu ŋa de. Na. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن. A siro ti ŋa, Alla siro ti n ke yi de. Bira be a ga di n bagandi kaso ŋa, an da digallen ciraxu ŋari. A dagi me problème ko. Ken ɲa halle a ga ro problème hana be di gede yan xawana ken ɲa ko. إذ أخرجني من البئر. Xa yimme ga ro problème be di Masri. A ga ro kaso ŋa. A talla ga di n bagandino. A sirindangani, ken bire maxa an kapalle ma ke haybe n cuku. Xa o ya ga to n gemu. I ga na ti o ti xa n gemu a ta xa da hi xasen cu sere maxa daga hi xase ko wa yo maxa daga kunko. Ken na buton girindi a na me yagundi. O ma d'accord gemme ɲa i ba. O ga wa d'accord nanti sasa ke o n gemu a. Hi xaso ko na ku ŋara de. Nan to gemme a xayri fonni n toxen cuku ayi. La yahtas. La yahtas. Inna be Yusufa danga sui. A du ga da kati hobe kono ay me problème. O da ken ɲimme dan ke xisani, sere su taxenta ke di gella a xenu kukunga. Ay me banen. Gella ga na ɲi problème be ga di kenne Zalixa kamma, Nabilla Yaxuba di renmun di kisimarun xibare heti kenga. Ken bire a ti n gari yere, n garo xaru hana be di kenni nan daga ro kasonga xafun kamma. Alla sirinda di n bagandi. وجاء بكم من البدو. A ri taxa xa yi nangiri konkoso ŋa xa ga ɲi taxe be di kammu ɲin no jeri ɲani. Misira ni juwandinta noxu ɲa. من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. Ay, gon palle seytane ga dindi ŋaxinun naxan bonondi. Seytane sire hemene. Seytane dindi ŋaxinun naxan bonondi. Na xibare ro naxa kebe ga nta xawa. Na. إن ربي لطيف لما يشاء. N kama ŋa ni tunka be yi, a nema moxo moxo nte tunka ni honda a ga xanna. إنه هو العليم الحكيم. A ken ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala ni tuwara ŋa ba hintu moxontu, a ya ni kitu ngemundindana ŋa. ربي قد آتيتني من الملك. Ay, ken bire ke ta di mare ɲa Masri, luce be Alla ga dara muru. Xoroye n ga ra yi, a da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ɲaga yi ke a wati gana na mama. A ti n kama, an da mareyen kini ŋa de, an da tunka ɲigaxun kini ŋa. وعلمتني من تأويل الأحاديث. An di n tuyindi fi kurumbarinton pasaren ŋa. فاطر السماوات والأرض. Kammun do ɲiɲen tagandana. أنت وليي في الدنيا والآخرة. An ɲa ni n bisana ŋa duna do laxara su di. توفني مسلما. N ga ɲagana, an ga na i n patini ni kalle, n ga na i lagana. Ken ni ɲi silama xullinin kamma de. وألحقني بالصالحين. An ni n kiɲandi ti kuma surun ŋa. To, i ta dan ke duwawu, Annabillahi Musa xisandi, nan ta do Bani Israila ko n ga bakka Misra kota be wari, i ro nte ɲa, Banu Israila i ro nte ɲa hay Misra kundu. Yogonu ti garuno 70 do hosere. Yogonu da ɲa 30 do hosere. Yogonu da kontondi kendi. Yogonu da dangindi ke ŋa moxo buru. Xa Yusufu a xinu ku, Yaxuba di kore kebe haxaro Masri, i ro nte ɲa hay ke. Ko di n bogu Annabillahi Musa, alayhi salatu wassalam. Aya di n bogu, hobe ga dagana, kurun kitte n bane, riwaya nu ɲogo di 50000 kurun kitte. A do Bani Israila ko n ga bakka ken kota. Nanti i ga bakka, i do Yusufu xottu n bogu. Na wara al kella hidungi naxa. وألحقني, xa duwanŋen pankanga do kebe, wara Alla kuma sire ke su an duŋa ti ke. Annabi ɲimme do xay faren su an duŋa ti ke. An ni n kiɲandan kuma sirun ŋa, an ni n kiɲandan kuma sirun ŋa. Alla kuma siru. Alla subhanahu wa ta'ala yimme ni kuma siruntu. Alla kuma sire suma du jate Alla kuma siru. Kuma siru ku su ga na i duwanŋa abada annabi ɲimmun do xay faru i tini Alla. An ni n kahu an kuma sirun ŋa. وألحقني, an ni n kiɲandi ni legendi. Komo ku benu ga ɲa n ke ŋa Alla dangani komo siru yi. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. Ke hayi hi danginte ɲa yi de. من أنباء الغيب, a na gelli hi yuqabunten xibare ɲa annabi o ga wahayinu katta ŋa ti malakiyan cine xenŋa. وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم. Annabillahi Yaxuba remmu ko an ma ɲi jondi haqqati be أجمعوا. I ga hanqe nan kahuma me i hinŋa. وهم يمكرون. Na ɲi wa herandini, i ga hera bure ɲaana nan desire gan xawa kebe ɲaana ti yaxi ke. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Ken bire annabi a ga da xisa ke ko farin da nan duguta. A ti xisanu kuri men ni ke ɲa de. Na hadamarenmun situation di martabantu, na kamanen qimantu, annabi ɲimu benu ga dangi do soro benu ga gemu. Problème nu benu ga di kita. Ken bire annabi, sere ke so hedi togondi ndana i koyi, haran ke ŋa na xanu, لأنه حريص على أن يؤمن الكل. Faren na ke ɲa muda, ken xaninten ni, a su na tonŋu ke wari nan caxa i nan toŋondi. A ti xa rasulu, an ke ŋa na xanu o xanu, a su ra nta toŋondini. Na. وما تسألهم عليه من أجر. An ti tirindini, a wure di maxa tirindi. An ti tirindini tugade farannaxun kamma. إن هو إلا ذكر للعالمين. Qur'ana ma ɲa ho, i simmandinden ga he, tagi honu ndangani. وكأين من آية في السماوات والأرض. Kayin nan gaba kammu ke do ɲiɲen di ke. يمرون عليها وهم عنها معرضون. Komo ku ga dangini ke ŋa yi tirendundi waye siwun noxondi na ɲi halla koyinte ŋa yi. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Iyo gabe nta toŋondi ti kamane kallanŋunte ŋa gantangi ɲini hilla kappanu ay. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله. Yali kundunte ŋa wa ba gufara nan nalleya. Gelli Allah subhanahu wa ta'ala yangan xatanga, yangan xatan na linni xufari. Bogura su do kisira ganta. أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. Ma qiyaman nari, sa'a, an ga tu qiyaman xibare ke su, wucilate he wo, qiyaman ke leri buccinne yani ta. زمن من الوقت. Yo, a ga na ti 5000 sine, 1000 عام من سنة مما تعدون. Wuccinne yani qiyaman ke ساعة زمن من الوقت. Gelli butu ŋa na ti me wulliye ŋa ɲa komo ɲonkinu ŋa ridi. O ga na giri, o do wucce ke kamanen ga kan, i ga xanjono, o dangana ga dugune na kitun kuto naxa. Hoho na li taxuranŋa, an nan kiɲanŋal jannan kanŋa, man jahannaban ka. Wucilama, qiyaman ke wucilamani yani. ساعة من الزمن. Ke ɲan ciki Allah na qilli sa'a. Nanti walla qiyaman nari, a ri ni junŋe ɲa kamma de. وهم لا يشعرون, xa komo ku nta tuyini, nta tuyini ti qiyaman libirenŋa de, sere nta tunu. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Ken ŋa ni الدعوة، الدعوة مؤنث، دعوة مؤنث yani, هذه ke ni إشارة ŋa إلى الدعوة. قل, an nan ti هذه, ke xirinde, na komon xiri katta Allah. I ke killen ni ke ɲa de. N xirindini ya katta Allah koy, wara Allah diri ti ke ɲa xanne maxa, annabi ɲimmun do xayfarun su killen na ya. N ga xirindini katta Allah ya على بصيرة. Xurayen kamma, بصيرة. Lanna Allah, annabi ɲimmu ku do xayfaru, Allah ni hilay me ŋarindini. A na tonŋu ɲa koyini me i na ŋari. Sadan billa kebe koyi sere ŋa na walla de. An ga ma kebe ralla ta ken koyini sere de. Ken bire ŋo koyindini, na soron xilli katta Allah على بصيرة. Sondon tuwaxun kamma, ɲimme ga da kebe ŋari tin paxalendi n condome ŋa Allah ga da koyi ŋa na labandinda. نعم. أنا ومن اتبعني. N ke annabi gollen ni ke yi. ومن اتبعني. A do sere su ga sukke di ŋa, a ga nti sere benu ga dangin kanu na ti الأنبياء والمرسلون, i ya gollen ni ke ŋa. Lanna dawa ɲa annabi ɲimmun do xayfaru ɲa service ya. Xa annabi gari عليه الصلاة والسلام، ما دام أنه آخر المرسلين، خاتم الأنبياء. Ken bire, annabi ɲimmen ta halle, لا نبي بعده. Ku garanto benu ga tini annabi ɲimmo ɲani halle, ku ŋa garana de, annabi ɲimmen ta halle, annabi ɲimma ku ɲame. Dina ɲame, dina kurumban ta xarini, sharia kurumba sun ta xarini. A ti sere su ga sukke do annabiya. An ga tan tonŋundi ti Allah, an caxu annabi faran na ku ŋa. Wajibi an xa ɲa na xirinda na ɲa i katta Allah. كلكم راع. سبحان الله وما أنا من المشركين. Sere bana ne su ga di xirinda na ɲa na ŋa koyi. An ga jibi na ɲimme yimme hala xiri katta Allah. An na seren tana xiri Allah ga da sere benu jonga ŋa yaqun do lemmun do kore. An na ɲa ɲamarindana do kabandana dingira su an ga no. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Sere su ga di na ga na ɲa na ŋa xiyaman bira ŋa walla ga n tirindini. Na ga ni guma hana be kirinten go sere yimme su yi. Su hunu ku benu ga ŋa. Xiyaman bira ŋa Allah nan tirindini a gellango di na ga ni ni kiɲi haqqe ŋa. Senoyen ŋa Allah da. وما أنا من المشركين. Ma ɲa gelli hilla kappano ŋa de. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا. O ma xeyindi an kane ganta igu farun ko نوحي إليهم من أهل القرى. O ta an ŋoni an ga daga na kebe yogonu ɲi Maryama. I ga na Maryama toxon ko noxonu yogo na ti Maryama an ne ɲana i na ti صلى الله عليه وسلم. فاطمة بنت رسول الله i na ti صلى الله عليه وسلم. An xa ga na ken kota, an di kahu annabi ɲimmun do farenŋa, kitaben po gabe an na ɲini kundu ɲa. Ku benu ga di xemperandangi Maryama hindi, nan xemperandangi Fatumata xibaren di. Wari, annabi ren jaxare Fatumata i da xemperandangi gabe ɲa ɲa xa hindi. Maryama i da kahu Allah nunŋa. Hari islaminu ku yogonu xa kitab kutubunu ku noxondi. Alli ni toxonunŋa i ga tini صلى الله عليها وسلم. Inda Maryama toxon ko, walla Fatimata toxo. La i martaba ma kiɲe kenŋa koy. Allah سبحانه وتعالى toxo da fare su xey. Yaxarin banen ti di, a su ni yigo ɲa. O na wahayu ɲa ɲa na katta su yi. من أهل القرى. A su na gelli debi xoranta xa na ɲa yi. أفلم يسيروا في الأرض. Yali ku ma tere ɲiɲendi. فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. I na hayindi ti haqqare hayinde wa si ku noxondi. Soro lagaru ɲa kam moxo ku benu go dangi kane. Duna in pana taxano. Benu ga mare i ga bannaxu. I do annabi ɲimmun do farun do dina gumun ga da me ɲi ga bara. I lagari kam moxo yi. ولدار الآخرة خير للذين اتقوا. Laxara ka ke an pasu soron dangane ku benu ga kana la i na. أفلا تعقلون. Yali ku nta haqqele ne i na kilun kita ti hoy danginton cimmayenŋa. حتى إذا استيأس الرسل. Ma faru ku go jigidun kutini. وظنوا أنهم قد كذبوا. I di dankanaxu nanti soro ku sasa. I di garandiya de, i soron di garandi, i ma saxu i hohoy. جاءهم نصرنا. Ken pakati yani ke to demanden kusariya. Walla, wari Allah سبحانه وتعالى demanden lini hilla garunya de. An muɲini de. Ho yande hinjo pabane ta Allah nan kusan dema. Kundu ŋa na ɲi sere xawa kontono Allah n pin xawutu. An tampina diya na loxe na ɲaani. Manji ken ga kutini birabe nanti n toxowa. Ke ta ke lageneya. Allah subhanahu wa ta'ala yide nari. فنجي من نشاء. O wa seren kisini, o ga sere kebe munda na kisi. ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. O yangan katanta sagene soronga kubenu ga ɲa golle buru ɲanganonga. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. A ta ɲa Annabillahi Yaquba di kore ke xisandi Yusuf di a xinun ni kenga. Taxa sinde wadi de, taxa sinde xorenga di de. لأولي الألباب, haqqile sirigumun da lobbune haqqile nga. Xa Qur'ana di a na ritini jamu ɲa yi abada. Anta mufradu surati lo Qur'ana di nanti zo lobbe. La, zo lobbe mufrad, zul albabi. Haqqile sire ɲa ga sere suyi. Ku qisanu di menu surtu qisatu Yusuf wa ikhwatihi. An nan palasin kitta diya de. Na. A ti taxa sinde ho xore wadi haqqile sirigumun dangani. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء. A kiti ke Qur'ana kundu ma ɲa xaranpoyi yuftara. A ga garan kutini nangiri noxuyi Allah bange ga hela. ولكن تصديق الذي. Ganta Qur'ana ni fontonŋundana ɲa بين يديه. Kebe gari Qur'ana jondi kitu الكتب السابقة. Kitabunu benu gari nan came a do annabi ɲimmun do faru benu gari. Qur'ana ri na kuɲa tonŋundi nanta sugire Allah. وتفصيل كل شيء. A do ho hatan panci lan kende sima foɲan no kenga makko no Qur'ana yi. A ga ma hatan panca di, a ma fo bihindi, a ma fo dundumu, a ma dangi hoy. ما فرطنا من شيء. A ti kitaben noxon ŋa, o ma harati hari bane di. Ho ho ga gari Qur'ana di ga da su hatan panciya. وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. A do kande do nema, soron dangane soro benu ga tonŋundi.